Habari za asubuhi wateja kuku number one in town. Karibuni sana kuku number one in town. Weekend hii unakula nini? Weekend umetulia zako nyumbani, Jumaa umetulia zako nyumbani, unakula nini? Njoo kuku number one in town ujipatie kitoweo safi, kinono, kilichonona, mafuta ya kutosha. Ujipatie kuku wakubwa, kuku watamu, kuku wazuri, kuku wa kuchemsha, kuku wa kukaanga, chaguo lako ni wewe, kuku wa kurosti, kuku wa kuchoma, wewe unavyotaka tu kupika, kuku wa nazi, kuku wa chukuchuku, kuku wa kutia viungo. Karibuni sana kuku number one in town, jipatie kuku wakubwa, kuku wazito, kuku wanene. Kuku anapaja sawa sawa na mkono wa mtoto. Kuku ana kidari sawa sawa na kidari cha wale wabeba vyuma wale. Karibuni sana kuku number one in town, jipatie kuku wakubwa, kuku wazuri, kuku wazito. Bei yetu ni nzuri, bei yetu imepoa. Majogoo ni shilingi 25,000, matitani 23,000. Tupo Vianzi, lakini ukihitaji kukuletea mjini tunapatikana Oysterbay Coco Beach. Tuambie tukuletee kuku wangapi, ujipatie kitoweo kama hivyo unavyoona, kuku wa kutosha, kuku wengi, kuku wazito, kuku wazuri. Kama unataka pia kufuga na tuambia, tunakubebea kuku mzima, unakuja kumfuga. Karibuni sana kuku number one in town, suluhisho la mboga yako.